caer esto. Sí, rápido, mamá. Ay, en el lugar de usted. Misteriosos. Así en el que saca pistola, mamá. No, te cae a vender la boca, te dan una ni muda la cosa. Mis linas de la te. Kundas. Kundas. Tanda, mis ahí se cae a vender la boca. Cae a vender la boca. No, ja, vaata. No, ja, se on auki. Vai, mis häiret siis, vai? Mä en tiedä, kas te narkku juovata. No, aga tän teadusel. Jaa, ja teise aga küll. Politsei kontrollis väljakutset ja selgitas välja, et tegemist on alkoholi tarvitanud mehega ja ta jutt ei ole adekvaatne. Keegi surema ei hakanud ja ka hauda õue pealt ei leitud. Peale politsei patrulliga vestlemist ei lõpetanud mees siiski helistamist häirekeskusesse ja ta nõudis juba tungivalt laiba ära koristamist. Häirekeskus. Ma ei tea, kas kiirabi tuleb juba. Kus kohast helistate? Ma helistan kundast, ta ei ole nelja kundast. Politsei käis ära juba. Ja politsei ütles, et kiirabi ei ole vaja. Aga ma ei tea, ta jääbki siia vedelema seda. Surnud. No politsei läks ära, jätis inimese vedelema siis või? Jah. Nende töö oli tehtud. Nüüd on kiirabi variant. Minu võeti andmed, et ma aknas nägin kõike pealt, mis siin toimus. Aia 4, jah? Maja ei. Jah. Jah. Üks moment. Hallo. Tere. Jaa, te helistasite häirekeskusest. Jah. Aga miks te ütlesite, et see meeste rahvas on surnud? Kas te ise nägite siis või? Ah, ma tean, et ta on surnud. Aga kus te teate, aga minge välja ja vaadake siis. Eile on... Aga mulle ei ole vaja vaadata, ma tean, et ta on surnud. Aga kus te teate, et ta surnud on, kui te pole vaatanud? Sellepärast eile ma kella 7 ma käisin poes, siis ta karris siin pool ööd kella 3 öösse. No. Ja siis, ja peale 3 ööd, mingist kõnet ei olnud. No, ta ei karjunud rohkem. No, ta lihtsalt külmus ära. No, aga käige väljas ja vaadake kõigepealt. Te ju ise ei tea ju, on ta seal või ei ole? No, ma tean, me käisime praegu. Praegu käisime maja ees ja nägite, et on inimene surnud. Jah. Silmad on, silmaugud on veel väljas. Aga mulle öelde kiirabi meie välja kaevamite või hakka, mina ei tea, kes sellega tegeb linnavalitsus või ma ei tea. Aga ta tuleb saab ära koristada, sellepärast juba lõhnud üles. Ja näed, et inimene on kohe sinine surnud, jah? Surnud, jah. Kui vanad umbes on seal? Võt seda ma ei oska öelda. Ma arvan kuskil 22, ta on narkoman. Ma ei arvan niimoodi, ma ei tea. Sellepärast inimene enda lauda ei kaeva niimoodi küntega. Eriti oli maa veel jääs ja kaevas endale poole meetri saugu. No, ja vaatasin, et on surnud ja liigutega midagi, jah? Ei, hommiku. Ma ärkesin kell 2 üles, siis ta veel karjus. Pama kiite. No, karjus appi kogu aeg. Nii. Et aidake mind välja. Keegi väitse välja, aga mina poolest ka välja. Umbes 22 surnud, aga siis? Saadame vaatama praegu, kui te räägite niimoodi, et surnud on. Jah? Palun. Telefoni panin kirja. Häirekeskus. Tere, kas sinna toodi naiste rahvastat jäänud? Kuhu? Haiglasse viidi keegi või? Jah. Kuhu haiglasse? No võt seda ma ei oska öelda. Klubis on see lastaja pidu, sealt viidi ära, aga ma ei tea kuhu ta pandi. No, mis linnast? Kundast. Kundast, siis viidi ilmselt Rakvere või? Kuidas see aadress oli kuhu? Jah, Rakvere viidi, jah? Ma ütlen teile haigla infonumbri. Aga mul ei ole vaja seda infonumbrit, sellepärast mul ei ole. Ei ole infonumber või? No aga see on ju tasuline. No aga mis meie teha saame, et tasuline on? No, saaks te küsida võibolla toodi või toodud?